Ҳтәылаҿы ацитрустә аалыҵқәа аҩежьхара иаҿуп, хара имгакәан апаркход инеиԥынкылан аҽаҩреизгара. Уи ԥхасҭамтәкәа, ианаамҭоу алаҵара ауааԥсыра еснагь ргәы иҵхо зҵааран иҟоуп. Сынтәа ҳреспублика аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз аҳәынҭқарратә наплакқәа рзы ацитрустә шәырқәа раахәаратә хәԥса инақәыршәаны килак амандарин 19 мааҭи 50 капеии ыҟоуп, алимон акәзар, килак азы 20 мааҭ, истандартым амандариназ 5 мааҭк. Ақәҵа ишьақәырӷәӷәеит амандарин ахәқәа сынтәатәи ала изларҭиша, иаазрыхуа абри аҳәынҭқарра наплакқәа иҟақәа. Ари ахә ариаҟара изыҟоу иаҳа уԥхьаӡозар, иара аарыхра иаго еиҵаны иузыҟаҵаӡом. Абра иадыԥхьаӡалоуп арҵәыга аус адулара, аҟәшәара, изҭарҵо атара, убра зегьы иақәԥҵаны, абри ишьақәыргылоу ахә еиҵаны иҟалар, иаазрыхыз азарал роуеит. Абри изрыдыркылаз анхацәа рзы акәӡам. Анхаҩы иара иааирхыз ауҭраҭых ахә иара иақәиҵоит, иара иҭиуеит ишиҭаху. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иҟало ашәыр хкы, амандарина, азҿлымҳара ду арҭоит Урыстәыла. Ацитрустә аалыҵқәа зегьы ҳтәыла аҩныҵҟа рыҭира залыршахаӡом, убри аҟнытә уахь ауп Аԥсны еизырго амандарина ахьырҭиуа. Иааидкыланы сынтәа Аԥсны иззыԥшу аҽаҩра ҳалацәажәозар, ҵыԥх аасҭа еиҵоуп. Сынтәа 17 400 тонн мандарина ҳазыԥшуп. Ҵыԥх иҟан ҩынтә еиҳаны. Аҽаҩра бзиан. Убри изызку, ижәдыруеит зегьы, амандаринақәа ашықәс еилырхуеит. Шықәсык ҵыԥх даара аҽаҩра дуун, ибзиангьы иҟан. Агьи арҩара иҟаз иаԥырхагахеит, икаԥсеит. Иҟоу амандарин ҳаззыԥшу иахьа ахаҭа бзиоуп, ус иара иаанханы иҟоу иаҿалаз бзиоуп. Убригьы хәшәаны, еизганы ианаамҭоу иаларҵарц анхацәагьы, егьырҭгьы амш ҟалар ҳақәгәыӷуеит. Ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иқәнагалаз ақыҭанхамҩа ааха ӷәӷәа азҭо ахәаҷахкқәа ракәзар, сынтәа Аԥсны еизыргаран иҟоу ацитрустә аалыҵқәа ԥасеиԥш ирԥырхагамхаӡеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.